Hola, te tengo una pregunta. ¿Sabías qué es el bruxismo? El bruxismo es una parapunción oral que consiste en rechinar o apretar los dientes durante el sueño o la vigilia, que se caracteriza por movimientos repetitivos musculomandibulares sin propósitos funcionales. Y te podrás preguntar, ¿qué genera el bruxismo? Este puede causar pérdida de tejido, fracturas e hipersensibilidad dental, además de dolor, disfunción masticatoria y trastornos temporomandibulares. Los músculos principalmente afectados son los maceteros y los temporales. ¿Cómo se clasifica? Ese se puede clasificar de 4 formas. El primero, céntrica o excéntrica. Céntrica es cuando se aprietan los dientes, lo cual puede generar desgaste en el área cervical de las piezas dentales. Excéntricas se refiere a rechinar los dientes. 2. Bruxismo diurno y nocturno. 3. Idiopático e iatrogénico. Idiopático significa que no se ha identificado la causa e iatrogénico se encuentra asociado a enfermedades neurológicas, psiquiátricas, consumo de drogas, medicamentos, fármacos y otras sustancias. 4. Consciente e inconsciente, en donde hay una disfunción del sistema nervioso. Ahora, tengo una pregunta. ¿Sabías por qué es tan difícil encontrar la causa principal del bruxismo? Bueno, esto es porque posee una etiología multifactorial. Te mencionaré algunos. Local, como la presencia de traumatismos oclusales y maloclusiones. Sistémico, como deficiencias nutricionales y vitamínicas. Psicológico, ocupacional, fisiopatológica. En cuanto a su diagnóstico, es de suma importancia realizar un excelente examen clínico, además de evaluar la atracción dental anormal, indentaciones en la lengua, mejillas, cefaleas, entre otros. Y otra forma es la polisonografía, que brinda grabaciones de... Para el tratamiento del bruxismo, se recomienda estrategias a nivel psicoconductual, dental, farmacológico. Se debe aprender a sustituir el hábito al apretar los dientes, por lo que se recomienda posicionar la punta de la lengua en el paladar para contrarrestar el efecto nocivo, además de la utilización de un plano de mordida o férula, cuyo objetivo es desgastar la resina de la férula y no sus dientes. Esperamos que hayas aprendido mucho del bruxismo.